anṣuf yes-kent la chaîne-agi n teqbaylit. Ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad nexdem leǧwaz i lfur s tvitas akked lbaṭaṭa. Yettas-d ẓid aṭas, aṭas. Donc, acu i nesɛa? Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yes-kent la chaîne-agi n teqbaylit. Ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad nexdem leǧwaz n tvitas, d lawan n tvitas. Tivitas ad s-nernu lbaṭaṭa. D leǧwaz i d-yettasen ẓid aṭas, aṭas. Donc, ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la recette. Donc, sɛiɣ dagi zzit, s nexdem ciṭuḥ la viande hachée. Donc, ma yella ciṭuḥ kan, ma yella ur tesɛimt ara, ur xeddmemt ara, neɣ tzemremt ad txedmemt ayaziḍ. Donc, ad s-nernu tibṣelt. Donc, leǧwazat-agi, chaque fois d-tawimt akka poulet neɣ aksum, neɣ tekksemt ciṭuḥ, ciṭuḥ ufrijidir, tettarramt ciṭuḥ deg rrif, akken ad kent-id-yettaf lḥal, toujours tesɛamt ciṭuḥ uyaziḍ neɣ ciṭuḥ uksum. Donc, d l'astuce. Donc, ad nkumaṣi ad s-nexdem la sauce. Ad t-neǧǧ ad yeqlu bien. Voilà, donc, melmi yeqla lebṣel-nni d la viande hachée, ad s-nernu tiskar. Donc, dagi ad s-nexdem les épices. Ciṭuḥ n lkemmun. Ciṭuḥ n lkesbar. Ad s-nexdem ifelfel azeggaɣ. Ad s-nexdem bla ma nettu lemleḥ. Ad s-nernu taɣenǧawt la sauce tomate. Iferfer, tessiẓid lmakla. Voilà, donc dagi ad s-nexdem ciṭuḥ n waman, ciṭuḥ kan. Voilà, donc ad nerfed tivitas. Donc nettoyiɣ-tent. Kkseɣ-asent taga-nni-nsent. Donc, d iferr-nni kan i sxedmeɣ. Gezmeɣ-tent d imecṭaḥ, donc ad ten-rnuɣ ɣer daxel-agi. Voilà. Donc d iferr-nni kan i sxedmeɣ. Ur tent-nsewway ara deg waman, ad tent-nger direct ar dagi, kan akken tizegzawin. Ad wwent deg la sauce. Tigi ttasent-d bninit aṭas. Donc, taga-nni-nsent ur tt-ttḍeggiremt ara. Nekk i gezzmeɣ-tt d timecṭuḥin, akkagi. Xeddmeɣ-tt i tmeqfult neɣ i seksu. Donc, ur tt-ttḍeggiremt ara d lɛali-tt. Donc, ur tettɛeṭṭil ara ad tefsi, ad fsint tvitas-agi. Voilà, ad s-nerr tadimt, ad s-nessenqes ciṭuḥ i lgaz, ad tent-neǧǧ ad wwent, tivitas sɛant aman. Ad d-uɣaleɣ, ad nkemmel i wayen i d-iqqimen. Akken Akken tettwalimt a yessetma, donc tibitas la sauce dayen wejdent. Donc dagi sɛiɣ lbaṭaṭa, qliɣ-tt deg zzit. Donc ad nkumaṣi dagi, heggaɣ-d timellalin, xemmeɣ-as ciṭuḥ lemleḥ. Donc ad nesmir lbaṭaṭa-agi d tamezwarut. Ad s-nernu la sauce, surfemt-iyi, tibitas s la sauce. Donc ǧǧiɣ-as-d ciṭuḥ la sauce i wakken ur d-yettas ara yekkaw. Donc ma yella d tawacult tameqqrant, tzemremt ad txedmemt snat tmuqnin n tbitas. Tzemremt ad s-txedmemt diɣ tifelfelt taqerḥant, tizeggaɣin-nni, wid iḥemmlen aqerḥan, nekk ur zmireɣ ara, sɛiɣ imecṭaḥ. Voilà, donc dagi s-nesmir timellalin, rebɛa tmellalin, mɛeẓ-d ciṭuḥ n lemleḥ, d aya. Tzemremt ad s-txedmemt la sauce béchamel, tzemremt ad tt-tmodifimt akken i kent-yeɛǧeb. Mais généralement tibitas ḥemmlent timellalin. Donc ad s-nexdem akk akkagi akken ad kecment ar daxel. Voilà, dagi ad s-nexdem sufella ciṭuḥ n fromage râpé. Akken ad d-izwiɣent sufella, ma yella ur tesɛimt ara, ur s-xeddmemt ara, mačči d aɣbel. Tid ur nesɛi ara daɣen lfur, tzemremt ad t-txedmemt deg tmermiṭ normal. Ad s-txedmemt timellalin, ad s-tceɛlemt s leɛqel, ad tt-teǧǧemt ad teww. Voilà, donc ad ceɛleɣ lfur, ad tt-rreɣ ɣer lfur ad teww, ad teẓremt amek i d-teffeɣ. Akken tettwalimt a yessetma ɛzizen, leǧwaz n tbitas d lbaṭaṭa deg lfur ayen yewjed, yeffeɣ-d ẓid aṭas. Donc ad kent-id-sekneɣ amek i d-yeffeɣ. Voilà. Donc d la recette i yebninen aṭas. Ssarameɣ ad tt-id-txedmemt. Ur tettumt ara, ma yella teɛǧeb-kent la vidéo-agi, xedmemt-iyi-d j'aime, abonnimt ɣer la chaîne-agi n teqbaylit. Ad kent-fkeɣ ttiɛad i la recette nniḍen ma yebɣa Rebbi.